Nitki z nieba. Skryło sie słōńce za chmurami. Wiater ôszkuboł liści ze strōmōw. A ludzie pozbiyrali już ziymioki z pola i terozki grzejōm sie przi kachlokach. Kole wysoki niebieski bramy przedeptuje świynty Pieter w ciepłej kufaji i guminiokach. Przeca i tukej jesiyń dŏwŏ znać ô siebie. Przed bramōm tyczy długo raja borokōw, kerzy czekajōm na swoja kolejka. Ale niż świynty ôtworzi brama wielkim kluczym, musi piyrsze poczytać cołko litanijo grzychōw i dobrych uczynkōw. Ja, ja. Niy kożdo duszyczko doczko sie przilezyniŏ na drugo strōna. A tam na spodku już zaciyro swoje ôszkliwe łapy tyn czŏrny pierōn. Kajś tam w kōntku kwiōnczōm maluśki sagi duszyczki. To małe, niyuchrzczōne bajtle, kerych przed urodzynim pozbawiły życiŏ jejich wygodne mamulki. Zima je tym boroczkōm, a że zima, bo słōneczko wiyncyj swoich prōmyczkōw przeciśnie na spodek, coby ôgrzoć cołko ziymia. A tukej w siyni do raju kamiynnŏ delōwka oziōmbŏ małe szłapeczki. Ja, przidołby sie jaki liche jakielki. Dziwo sie tymu świynty Pieter, dziwo, klupie nerwowo swojim kluczym. Jeszcze chwila i już wynokwiōł. Pōdźcie sam ino, bachrate aniołki, zalećcie ino do Matki Bożyj i poproście dlŏ tych boroczkōw ô jaki jakielki. Zafurgały aniołki do Maryje i już za chwila przypryczyły ciynki biołe nici, poskłodały na chmurkach i wziyny sie za robota. Jezderkusie, jaki utkały szykowne jakielki, czopeczki, szczewiczki. A małe biołe nitki lotały w lufcie, a że lotały, niykere śleciały na ziymia. Posiŏdały na krzoczki, strōmy, posiŏdały na trowa, ôwijały sie ludziōm ô gymby. A ôni radzi godali jedyn do drugigo: Dziwejcie sie, dziwejcie, babilato.